Boże, błogosław ojczyźnie. Psalm 90, werset 1. Panie, Ty dla nas ucieczką z pokolenia na pokolenie. Boże, błogosław ojczyźnie, zbaw Polaków. Jezu, bądź i dla Polaków jedynym pośrednikiem. Jedynym orędownikiem między Bogiem a ludźmi. Proszę, żeby stworzenia nie przysłaniały w Polsce Ciebie, Boże. Miej, Boże, Polskę i Polaków swej opatrzności. Proszę Cię, Boże, daj pokój dla Polski i świata. Obdarz Polskę mądrymi przywódcami, aby Polska rosła w gospodarność i siłę, aby Polska obfitowała w mądrych Polaków, aby bochenek chleba był sprawiedliwie dzielony, aby każdy miał pracę, dostęp do nauki i kultury, aby lecznictwo było bezpłatne i na wysokim poziomie. Zachowaj polską ziemię i polskie mienie, daj urodzaj polskiej ziemi, by chleba było pod dostatkiem, by Polacy dzielili się z chlebem z krajami głodującymi. Uszczysz nas od handlu ludźmi, afer gospodarczych, korupcji, globalizacji. Spraw, by Polska uporała się z handlem, z narkotykami, bezdomnością, z rozbojem, kradzieżą, przemocą, ze zboczeniami seksualnymi, by ulice Polski były spokojne, by w domach, mieszkaniach ludzie byli bezpieczni. Zachowaj, Boże, Polskę od kataklizmów, moru. Daj zdrowe, mądre, liczne nowe pokolenia Polaków, aby były w stanie przyczynić się do rozkwitu Polski i głosić światu drugie przyjście Pana Jezusa Chrystusa. Panie, bądź dla nas Polaków łaskawy, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć. Obdarz nas błogosławieństwem swoim, wspieraj swym boskim ramieniem. Daj nam wszystkim Polakom cieszyć się wieczności Tobą, Boże. Boże, przyjmij od nas Polaków i Polski dziękczynienie za dotychczasowe prowadzenie. Przyjm także od nas hołd, cześć i uwielbienie. Miej nas Polaków i naszą ojczyznę w swej dalszej pieczy. Dziękuję.